Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Banyak kita Banyak diantara siswa-siswi kami Yang salah memahami instruksi daripada pemerintah Saat sekarang ini pemerintah Menginstruksikan kita untuk sementara waktu Kita tidak naik ke masjid Kita tidak jumatan Kita tidak terawehan di masjid silakan di rumah saja melakukan ibadah mendekatkan diri kepada Allah hanya di rumah saja karena itu juga di antara salah satu perintah Allah perintah Rasul sallallahu alaihi wasallam nawiru buyutakum bis salati wa quran hiasi dan terangilah rumah kalian dengan membaca dengan melakukan salat berjamaah dengan membaca Al-Qur'an di hadis lain juga dijelaskan la taj'alu buyutakum qubura. Jangan kalian jadikan rumah kalian adalah sebagai kubur. Maknanya jangan dikubur hanya tempat kalian tidur, istirahat. Jadikan juga rumah kalian untuk melakukan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dari itulah lagi sekali jangan siswa-siswi kami, saudara-saudari kami Pecinta Muzayyin Sobri Channel yang salah memahami instruksi daripada pemerintah pada saat-saat sekarang ini. Pemerintah menginstruksikan kita seperti itu adalah untuk kita mengurangi. Tidak kita lakukan yang namanya social distancing maupun fiscal distancing. Jangan terlalu banyak berkumpul karena kalau banyak perkumpulan-perkumpulan akan tercepat akan cepat terjadi penularan daripada virus corona ini. Itulah sebabnya pemerintah melarang kita sementara waktu untuk melakukan ibadah-ibadah di masjid. Silahkan lakukan di rumah masing-masing, di tempat masing-masing. Andikan mau lakukan di masjid silahkan dengan kelompok jumlah yang terbatas lima orang, jangan 40 orang, jangan 50 orang. Orang boleh kita Beribadah di masjid tidak dilarang sama pemerintah. Mau terawih di masjid tidak dilarang sama pemerintah. Berjamaah di masjid tidak dilarang. Cuma bilangannya, jamaahnya dibatasi. Maksimal paling banyak lima orang. Dari itulah yang ingin kami pertegas lagi bahwa kesalahan-kesalahan memahami instruksi pemerintah itu adalah karena dia tahu dilarang naik ke masjid lalu dia berkeliaran ke sana kemari mengadakan perkumpulan di sana dan sini ya, ini otomatis namanya melanggar larangan daripada pemerintah kita tujuan pemerintah kita mengeluarkan instruksi seperti itu agar kita tetap di rumah melakukan ibadah di rumah bukan kita keliaran ke sana kemari karena dengan kita berdiam diri di rumah Itulah upaya pencegahan dari penyebaran virus corona yang berbahaya ini. Kaidah usul fikih mengatakan ar-rukhasu la tunatu bil ma'asi. Rukhsah dispensasi yang diberikan oleh Allah la tunatu bil ma'asi, jangan sebab itu kita lakukan maksiat. Contohnya, kita musafir, bagi orang yang musafir diberikan rukhsah Diberikan keringanan Diberikan dispensasi oleh Allah Untuk tidak Jumatan Orang musafir Diberikan keringanan oleh Allah Untuk tidak Jumatan Solatnya bisa dijamak Bisa dikasar Untuk tidak melakukan puasa Ini ruhsuh dari Allah subhanahu wa ta'ala Bagi orang yang musafir Tapi bukan berarti Jangan salah dipahami Karena diberikan keringanan sebab musafir lalu kita akan lakukan dosa-dosa, langgaran, larangan, larangan Allah tidak. Kita hanya diberikan keringanan untuk boleh tidak jumatan, tapi wajib kita lakukan solat zuhur. Kita hanya diberikan keringanan boleh kita tidak puasa saat musafir karena terlalu lapar dahaga tidak apa-apa, tapi bukan berarti kita tidak wajib kada, wajib kita kada. Nah demikian juga sekarang ini. Bukan berarti pemerintah menginstruksikan kita tidak naik Jumatan, tidak naik ke masjid, lalu kita keliaran ke sana dan kemari. Ingatlah esensi tujuan daripada pemerintah melarang kita adalah agar kita berdiam diri, beribadah di rumah untuk mengurangi penyebaran daripada virus corona ini. Sementara yang ada di pasar, ya karena itu adalah kebutuhan yang sangat luar biasa. Sebagaimana yang sudah kami jelaskan pada video-video sebelumnya. Di pasar ini adalah kebutuhan dunia dan kebutuhan akhirat. Sementara kalau di masjid, hanya kebutuhan akhirat, kebutuhan sholat saja. Kalau di masjid, nah, demikian juga kalau yang butuh kepada pasar dari anak kecil sampai yang jompo, butuh kepada pasar. Semua kebutuhan kita di pasar, kebutuhan dunia, kebutuhan akhirat ada di pasar. Sementara kalau di masjid, hanya kebutuhan akhirat, bukan kita diskriminasikan masjid, tidak. Tapi inilah diantara pertimbangan-pertimbangan agar menenangkan hati kalian para santri-santri wati kami, para pecinta museum Sobri channel, agar kalian tidak saling menyalahkan, tidak saling mendebatkan, berdebat, tidak saling mendiskriminasi dan lain sebagainya yang tidak ada manfaatnya. Dari itulah, dari itulah bahwa kita dilarang oleh pemerintah adalah untuk mengurangi penyebaran virus yang berbahaya ini, sementara di pasar dibuka, ya, karena hajat sangat dibutuhkan yang namanya pasar. Bahkan, alhamdulillah, pemerintah kita akan lebih tegas untuk menutup, tidak lebih selektif, pemerintah kita sekarang ini. Tapi, poin daripada penyampaian kami ini adalah: ingat, tujuan pemerintah menginstruksikan, menginstruksikan kita adalah agar kita tetap di rumah, beribadah di rumah, jangan berkeliaran ke sana dan kemari. Siapa saja yang tidak Jumatan Siapa saja yang meninggalkan masjid Siapa saja yang tidak melakukan ibadah salat berjamaah Dengan alasan yang tadi Sementara dia keliaran ke sana kemari Orang ini tetap berdosa Sama halnya dengan orang yang meninggalkan salat Jumatan kalau tiga kali berturut-turut meninggalkan solat Jumat, itulah orang yang munafik seperti yang sudah kami jelaskan tadi. Ada orang Jumatan Waktu Jumatan, tapi dia keliring, ke keliaran ke sana kemari. Dia tidak lakukan solat zuhur di rumahnya, tidak dia melakukan ibadah di rumahnya. Berarti itu sama halnya orang yang meninggalkan solat Jumatan. Demikian juga tidak melakukan solat tarawih di rumahnya dengan alasan pemerintah yang di sebagai landasannya tidak boleh kita ke Masjid sekarang, tidak boleh kita Jumatan, tidak boleh kita Tarawehan. Sedangkan tetapi dia keliaran ke sana kemari, dia tidak paham tujuan maksud pemerintah adalah semata-mata untuk mengurangi penebaran penyebaran virus corona ini dari itulah kita dianjurkan untuk di rumah melakukan ibadah. Nah, mudah-mudahan ini bermanfaat dan bisa memberikan pencerahan dan pemahaman kepada santri-santriwati kami kepada penggemar atau pecinta Muzayyin Sabri Channel. Mudah-mudahan bermanfaat dan mohon maaf tentunya Wallahul mafiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.